Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Sa samdi la, nou get bann tit ki pe fer la inn. Bizin inspir nou de bann ansegnman Swami Krishnanand pou lavansman sosial nou pei ek promouvwar bann valer prone pou li, par li, kouma partaz ek respe, sirtou anver nou bann gran dimoun, propo Premie Minis an sa samdi pandan bann selebrasion lafet Divali organize par Human Service Trust, e Premie Minis finn dir ki malgre lasitiasion ekonomik difisil, pansion vieyes napa pou afekte. Nou a zour J-1 de bann eleksion vilazwaz 2020 ki pe fer sa dimans 22 novam. An sa samdi, ena 130 sant de vot ek plizier lasal ki finn netwaye ek prepare kouma alavey sak eleksion, e bizin kone ki MBC pe propoz ou plizier direk pou tout lazourne ek lasware. Demin, nou bann lekip tournaz pou siyonn plizier lokalite pou ramenn nou bann zimaz de sa eleksion vilazwaz la. Dan enn deklarasion MBC, santer franse M. Pokora, ki finn efektie karantenn dan Moris, felisit bann otorite morisienn ek finn invit bann lezot pei a swiv lexanp Moris konsernan lazestion lapandemi. Ek deor, laresers lor enn evantiel vaksin pe akselere, sertin pei pe dir ki zot pre pou koumans bann faz tes lor gran piblik. Mersi pou latansion. Premie Minis finn denons bann propo a karakter rasis de enn politisien dan enn video ki pe sirkile lor bann rezo sosio. Pravind Jugnauth finn kritik seki li kalifie alians move perdan ki so bi se kre linstabilite. Sef gouvernman ti linvite doner pandan enn doub selebrasion ki fet de fet Divali, ki Rishi Nirvan Divas, organize par Garlot Rajput Sabha dan Melrose, Montagne Blanche. Kavin Tapissa. Premie Minis Pravind Jugnauth akeyi par Prezidan Galot Rajput Mahasabha, Roshan Sibun, a Melrose, Montagne Blanche, pou bann selebrasion fet Divali ek Rishi Nirvan Divas. Bann selebrasion ki pe tenir an prezans nonbre manb di gouvernman, me osi di Speaker de Lasanble Nasional, Sooroojdev Phokeer. Apre tradisionel seremoni de lanp, sef gouvernman finn rapel bann ansegnman fet Divali ki sinboliz viktwar lalimier lor bann teneb. Biento mo pou aport inpe lalimier mo osi, dan mo fason. A sertin dimoun ki touzour dan lobskirite, oubien sertin dimoun ki pe rod met ou dan lobskirite. Be mo ena enn gran responsabilite e mo ena enn devwar pou iliminn donk inpe lespri de sa bann dimoun la. Nou kapav dir nou fier, nou kapav dir ki wi, nou enn pei kot ena lape, kot ena larmoni, me nou bizin touzour fer atansion, nou bizin touzour vizilan. E mo touzour dir sa, ena, malerezman, ena bann latet brile. Ena bann dimoun, zot pa pou ezite pou rap enn baton zalimet, parski zot, pou zot, fode met dife pou zot gagn satisfaksion. E nou pe trouv li. Depi kelke tan la, nou pe trouve. Me mo kapav dir zot enn zafer. Bann tapaz ki pe fer, bann azitasion, sa bann zafer la pa pou detourn mo latansion. Mwa, mo res konsantre. Malgre tou, mem bann latak kont mwa, tousa, mo dir, atann, pou trouve. E mo pa blefe, mwa. Kan mo koze, dayer, ou'nn fini trouv enn ti bout, be sa enn ti bout sa. Be pli gro bout la pe vini la. Premie Minis finn osi komant enn video ki pe fer le buzz lor bann rezo sosio. E la, ou'nn trouve tou sa bann move perdan la, zot inn fer enn lalians ant zot mem. Hein? E ou'nn trouve enn de sa bann la, de zot manm, ou'nn trouve ki pe koze, pe zour lakominote mizilmann, pe insilte bann Indou, zot al Gran Basin, pe fer bann komanter. Fouf! Zame mo'nn tande sa kalite komanter la. E bann gran dimoun, zot kone ki konsiderasion nou, nou ena pou nou bann gran dimoun. Me kan bann gran dimoun rekonesan, biensir, gran dimoun kone kot so lintere ete. Aster vini, vinn zour bann gran dimoun aster. Pe dir bann gran dimoun zot bann vander, zot bann roder bout. Be roder bout, seki pe koze la mem, li mem pe dir, si mo gagn pos Attorney General, mo vini toutswit, papa. Hein? Be kontign atann. Pravind Jugnauth finn salie reunifikasion lafami Rajput e finn anons ki bann sibsid pou biento dekese pou sa asosiasion sosio-kiltirel la. La, inn reysi ena enn linite. E mo dir bravo, felisitasion pou tou dimoun ki'nn donn koudme pou amenn linite. E mo kapav dir zot, mo ena leplezir pou dir, bann sibsid ki ti res bloke parski ti ena divizion. Me bann sibsid, zot pou gagn zot sibsid la, mo pou fer demars pou zot gagn zot sibsid. Mo pa pou mansionn le montan, hein. Li enn gro montan, mo kapav dir zot. Selon sef gouvernman, Moris se pei pli strik omond an seki konsern zestion COVID-19. Pravind Jugnauth finn osi komant bann eleksion vilazwaz a venir. E nou sel pei dan lemond ki ena enn protokol osi strik konsernan bann pasaze ki anvi rant dan nou pei, avek enn karantenn obligatwar de 14 zour. Nou preske lavey de enn lexersis demokratik, eleksion vilazwaz ki pe ena, be, pou bann seki res dan bann, anou dir, arondisman ki konserne, enn, mo dir zot, al exers zot drwa sivik. E biensir, mo dir bonn sans a tou bann dimoun, sirtou ki de bonn volonte. Nou'nn bien travay pandan le presedan zane ansam, me mo swete ki nou gagn bann lekip avek ki nou pou kapav kontigne letravay, nou get dan mem direksion e nou fer tou pou lavansman nou pei. Prezidan Galot Rajput Mahasabha, Roshan Seebun, finn komant lavideo ki pe sirkil lor bann rezo sosio. Nou finn ralie tou bann kamarad lor enn sel latab, enn sel platform, nou reyni. Vwala, zordi nou devan zot, tout lakominote, tout sosiete reyni ansam. Nou pou get 2021 avek serenite. Me parfwa, ena sertin dimoun, zot fer bann atak kont lakominote, kan mo dir lakominote, lakominote morisienn, oubien lakominote indou, ve dir kelke soz. Atak Grand Bassin, atak bann, et cetera, et cetera. Sirtou bann politisien, met lor Facebook, li pa fer zoli sa. Minis des Arts et du Patrimoine Culturel, Avinash Teeluck, finn kanta li revinn lor bann valer de lafet Divali. Me Ramayan montre nou ki komie tas ou kapav mete, mete. Komie manti ou kapav koze, koze. Komie foste ou anvi koze, koze. Komie fos papie, resi ou anvi montre, montre. O final, se laverite ki pou prime. O final, ou pou trouv laviktwar de laverite, ou pou trouv viktwar de lalimier sur lobskirite. Sa doub selebrasion la finn ponktie de bhajan de lapar Vyoman Bitula. E de nimero de dans de Tanushree Events Artists. Bizin inspir nou de bann ansegnman Swami Krishnanand pou lavansman sosial nou pei ek promouvwar bann valer prone par li kouma partaz, respe, sirtou ar nou bann gran dimoun, propo Premie Minis an sa samdi pandan bann selebrasion lafet Divali organize par Human Service Trust dan vilaz Petit Verger dan Saint-Pierre. Sa ONG la finn remet bann food pack a enn karantenn fami demini larezion. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn dir ki bann seki ena enn konsiderasion pou bann demini, zot sours linspirasion pou lapopilasion ek malgre lasitiasion ekonomik difisil, pansion vieyes napa pou afekte. Nou ekout aster enn extre diskour Premie Minis ki Maya Lutchman finn rekeyir. Mo krwar tou bann invite isi, zot bien konn bann aktivite de Human Service Trust, zot langazman, depi mo krwar preske enn demi siek, hein, ki zot pe evre pou lavansman nou pei dan le domenn sosial, kiltirel e dan bann lezot domenn osi. E mo bizin dir, mo bien, bien rekonesan pou sa travay kot ena boukou, boukou volonter, donk ki vinn donn zot letan, ki met zot o servis di pei. E sa travay la, nou touzour bizin kontigne donn nou lankourazman. Mwa, kom enn Premie Minis, enn dirizan de nou pei, me pa selman mwa, mo bann koleg minis, tou dimoun. San zefor, sakrifis de bann gran dimoun, non selman nou, me pei la pa ti pou ariv kot linn arive zordi. Se poukwa mo touzour, dan mo bann aksion, dan aksion gouvernman, mo pa bizin aster zis dir, parski dimoun inn fini temwagne ki manier nou ena konsiderasion pou bann gran dimoun. E kouma mo dir, nou la, mo kontan ki bann organizasion sosio-kiltirel, zot la pou donn sa koudme la, zot osi. Nou travay ansam, parski mo dir, Leta tousel, li napa pou kapav trouv solision pou tou bann problem sosial. Le sor de nou bann ene, mo dir li, sirtou dan bann moman ki nou pe viv zordi, kan mo pe trouv ki manier enn dimoun dan sa lalians de lopozision la, ki manier pe denigre, inn fer bann komanter denigran anver nou bann gran dimoun. Mo pa bizin al dir so bann betiz ki linn koze, me sa kalite dimoun la pa merit ou respe. Kone kan ou blese, kan ou bles enn gran dimoun dan so dignite, ofet, ou pe rabes oumem. E se poukwa mo dir, nou, nou kom enn gouvernman, nou fier de sa kantite kiksoz ki nou pe kapav fer pou nou bann gran dimoun, malgre sitiasion difisil. Pansion pou nou bann gran dimoun inn sorti 3623 roupi pou vinn an 2014 a 9000 roupi. E si nou fer sa zefor la, li kout nou par miliar. Me la, ena dimoun dir nou, be, kan nou fer sa zefor la, aster ki sitiasion difisil, aster nou konn COVID-19, be, olie al fer reform dan pansion, me kifer nou pa koup dan pansion de bann gran dimoun ki pe kout Leta par miliar e nou sey reekilibre bann finans? Be mo kapav dir zot, zame mo pou fer sa. Zame. Parski pou mwa, li inportan ki lasosiete exprim so gratitid anver nou bann ene e nou montre tou nou rekonesans pou travay ki zot inn fer pandan de long zane. Nou a zour J-1 de bann eleksion vilazwaz 2020 ki pe fer sa dimans 22 novam, e an sa samdi, ena 130 sant de vot ek plizier lasal ki finn netwaye ek prepare kouma lavey sak eleksion, e enn preparasion final ki konsern instalasion de bann izolwar ek bann irn e ki finn nesesit enn gran mobilizasion de bann ofisie Lakomision Elektoral. E zisteman, enn lekip MBC finn al a lekol gouvernman Petit Verger pou swiv sa loperasion la gramatin. Pradesh Seecharam ek Dasa Apalasamy. Gran mobilizasion dan lekol gouvernman Petit Verger sa samdi gramatin la, alavey bann eleksion vilazwaz, bann ofisie komision elektoral finn prosed a lamenazman sant de vot. Netwayaz de bann lasal, instalasion bann izolwar, bann irn ek bann pano lor lekel bann nom bann elekter pou inskri ek afisaz de bann konsign a swiv, entre autres, tou finn minisiezman prepare pou gran zour demin. Aujourd'hui, le Eve of Poll est une journée importante parce que deux choses. Premièrement, il faut brief le staff par rapport à leur rôle pour l'élection et le compte. Et deuxièmement, pour installer les centres de vote, pour s'assurer que les isoloirs soient placés, que les labels soient collés, que tout soit fin prêt pour demain. Donc, tous ces préparatifs se font aujourd'hui. Tout doit être fait aujourd'hui. Il y a des boards qui ont été posés en dehors de chaque salle et ces boards-là sont importants pour coller surtout les directions to voters et aussi les registres, les division of registers, par rapport à quel électeur va voter dans quel centre de vote. Chaque voting room, il y aura un presiding officer, un poll clerk, un ballot box clerk et un directing clerk. Donc, chaque officier a un rôle très, très important, très, très spécifique. Chaque counting unit aura un head, un caller, un helper et des recorders. Ici, à l'école de Petit Verger Government School, il y a 14 salles. Donc, 14 voting rooms, automatiquement 14 counting units. Mem senario dan tou le 190 sant de vot dan Moris sa samdi la. Bann ofisie finn osi gagn enn dernie reynion avek zot presiding officer, notaman pou rapel zot bann reg ek bann protokol ki finn etabli par komision elektoral. Finn mete use of mobile oubien any electronic device is prohibited. Le 26 oktob, dan general meeting, tou sa bann staff la, zot ti gagn bann manuel. Ladan li bien explike ki zot rol, zour voting, zour counting, tou inn fini mete lor la. Me sinpleman, zordi, seki mo'nn fer, bann dernie, bann devlopman, bann dernie instriksion ki nou'nn gagne depi biro elektoral, mo'nn kominik ar zot. Sa briefing la, so lobzektif, sete pou prepar staff, bann presiding officer pou demin. Nou'nn explik bann staff kouma pou fer sa voting room la an counting room. Dan tou bann polling station, ena sa briefing la, ar tou bann staff. Demin gramatin, bann biltin de vot ki ti pe garde dan bann stasion de polis pou asemine ver bann sant de vot sou enn fort eskort polisier. Pou bann eleksion vilazwaz 2020, 130 vilaz konserne ek 5383 kandida an lis. Demin, 538 727 elekter pou aple oz-irn pou elir nef konseye dan zot vilaz respektif. Apre plis ki enn mwa kot nou, seleb santer franse M. Pokora pe retourn Lafrans demin, me avan so depar, li finn akord nou enn lantretien lor laplaz Belle Mare. M. Pokora, ki finn efektie karantenn, felisit bann otorite morisienn pou bann mezir ki finn pran dan le konba kont COVID-19. Li finn mem al pli lwin e finn invit tou bann lezot pei swiv lexanp Moris konsernan lazestion lapandemi. M. Pokora ki ti zordi, donk, enn reportaz ki taler ou pou kapav swiv dan zournal televize. Laswit sa zournal la, se apre sa paz pib la. Nou tou nou ena lide. Nou tou nou anvi reisi. Me li dimann kouraz. Nou, bann prodikter lokal, nou ena savoir-fer. Vinn dekouver bann prodwi de kalite de bann artizan lokal ek enn variete de prodwi duty free an vant dan Local Expo le 26, 27 et 28 novembre dan SVICC, Pailles. Navet gratwit depi lagar Rose-Hill ek Port-Louis. Un événement Mauritius Duty Free Paradise. Nouvel deor, vaksin devlope par AstraZeneca ek liniversite Oxford pe provok enn bon repons iminiter akot bann gran dimoun ki partikilierman a risk, selon bann rezilta pibliye ki konfirm bann lanons ki finn deza fer an oktob. Lalians Pfizer-BioNTech finn dir ki sa bann dernie zour la ena enn efikasite lord 95 poursan pou zot vaksin finn demann enn otorizasion an irzans vaksin kont COVID-19 dan Etazini. Resers lor enn evantiel pe akselere ek sertin pei pe dir ki zot pre aster la pou koumans bann faz tes lor gran piblik. Nouvel letan aster-la dan Moris, sitiasion zeneral, enn divan leze pe soufle lor nou rezion. Previzion, bo tan aswar, tanperatir minimal pe varye ant 15 ek 18 degre lor Plato Santral ek 20 a 22 degre lor rezion lakot. Pou fer bo tan demin, pou ena soley okour lazourne, tanperatir pe anviron 2 degre Celsius siperyer a lamwayenn, avek 25 a 28 degre lor oter ek 30 a 32 degre lor litoral. Divan sekter sid, anviron 15 kilomet par er, li pe vinn leze ek variab aswar, lamer pou inpe azite. Mare pou ot demin 10h25 ek 21h31, mare pou bas demin 1h26 ek 17h23, soley pou leve demin 5h21, kouse soley demin 18h31. Sa zournal la fini isi. Madam, misie, mersi pou ou atansion. Bonn sware lor bann senn MBC. Bon wikenn. Orevwar.